Ҡаҙаҡбай ауылында бер юлы 2 милли сара үтте. Тулыраҡ беҙҙең киләһе яҙмала. Башта ауылдаштар шишмәгә исем биреү сараһына йыйылды. Оҙаҡ йылдар Фәхретдин тигән милләттәшебеҙ уны таҙартып, ҡарап йөрөткән. Шишмәне яңынан төҙөкләндереүҙе Нәжибә Динмөхәмәтова күтәреп сыға. Һыуһыҙ бер көндә бөгөн бер кем дә йәшәй алмай. Даже кешенең дә, тере хайуандарның да, кешеләрнең дә тәнендә 80% һыу. Нәжибә ханым шишмә ауылдың йәшәү сығанағы дип һанай. Ул оҙаҡ йылдар социаль хеҙмәткәр булып эшләй. Ҡышын һыуға төшөп киткән осраҡтары ла була. Мал-тыуарҙың шишмәне бысратыуы ла уның күңелен ҡыра. Милләттәшебеҙ битараф булмаған яҡташтарын туплап шишмәнең тирә-яғын төҙөкләндереү эшенә тотона. Ошо ердә элек-электән боронғонан халют башҡорттары йәшәй. Алар үҙ тарихын онотмай, үҙ телләрен онотмай. Шишмәнән һыу алырға төрлө яҡтан киләләр. Шулай уҡ ул халыҡтың рухи һыуһынын ҡандыра. Йолаларҙы, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлауға булышлыҡ итә. Тантанала ауылдаштар киленгә һыу күрһәтеү йолаһын сәхнәләштерҙе. Шатлыҡтар тулы булһын, бары бәхетле булһын. Шулай булһын, шулай булһын. Ошо уҡ көндө ауылдың мәҙәниәт йортонда Ғүмәр Аҙнабаевтың нәҫел-нәсәбе йыйылды. Тыуғандар Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән килгәйне. Был сара бик мөһим, сөнки беҙҙең йәштәр, йәш быуын үҙенең тамырын белергә тейеш. Беҙ үҙебеҙҙең атай, ҡартатайҙарыбыҙҙы белергә тейешбеҙ. Ғүмәровтар ҙа уҡымышлы, эшлекле кешеләр булараҡ беләләр. Улар төрлө өлкәлә башҡорттоң данын тарата. Мәҫәлән, Оксана һәм Румия исемле һылыуҙар ҡул эштәре менән шөғөлләнә. Улар етештергән яға, һаҡалдар күҙҙең яуын алырлыҡ. Ҡыҙҙар был матурлыҡты әҙерләүгә төп эштәренән һуң кистәрен бағышлай. Урманы тулы байлык. Туғандарҙы белегеҙ, яҡын итеп тороғоҙ. Татыулыҡта һаулыҡ менән матур тормош ҡороғоҙ. Сарала тыуғандар күңел асты, бейене, йырланы, ҡорбан ашын ауыҙ итте. Балаларға айырым программа ҡаралғайны. Нәҫел ептәре менән ҡыҙыҡһыныусылар шәжәрәләрен барланы.